Mdziko la masiku ano mphamvu sizimangokhala m'manja mwa boma kapena atsogoleri a ndale okhayi. Tsopano mphamvu ikupezeka m'manja mwa anthu ochepa amene ali ndi chuma chochuluka, ukadaulo wapamwamba komanso nsanja zazikulu zolankhulirana zomwe zimafikira anthu mamiliyoni nthawi imodzi. Mgulu limeneli mlanthu ngati munthu amene mawu ake angasinthe nsika, kusokoneza ndale kapena kuyambisa mkangano pa dziko lonse, ngati mwa mphindi zochepa ndithu. Kumbali ina pali munthu amene kale anali mtsogoleri wamphamvu kwambiri pa dziko lapansi, ndipo mpaka lero ali ndi mphamvu yayikulu pa malingaliro a anthu ambiri. Kodi chimachitika nchiyani pamene anthu awiri ngati awa, omwe onse ali ndi otsatira ambiri, mphamvu komanso mbiri yodzaza ndi mkangano, akakumana pa nsanja imodzi yakulankhulirana zinthu? Kodi zimakhala chabe zokambirana za anthu awiri kapena zimakhala chinthu chomwe chimakhuza dziko lonse? Ichi ndi chimodzi mwa mafunso akulu omwe akuyenda mu nkhaniyi. Nkhaniyi simangokhuza mawu amene analembedwa pa intaneti ayi. Iyi ndi nkhani yokhuza mphamvu ya mawu, mphamvu ya ukadaulo, komanso mmene ubale wa anthu amphamvu ungakhuzire chitetezo ndi malingaliro a anthu pa dziko lonse. Pamene mawu osamveka bwino amalankhulidwa pa nthawi yomwe dziko likukumana ndi mantha kapena kusakhazikika, zimatha kuyambisa chisokonezo chachikulu kuposa zomwe zinayambisa nkhaniyo. Tikamayang'ana zomwe zachitika kuyambira pa ubale wa Elon Musk ndi Donald Trump, mikangano yawo, kuvomereza kulakwa kwa Musk, mpaka mawu atsopano omwe ayambitsa mkangano, tikuona chithunzi chikulu chomwe chikuonesa kusintha kwa dziko lomwe uthenga umodzi pa intaneti ungakhale ndi mphamvu ngati chilengezo cha boma. Choncho musamangowerenga nkhaniyi ngati nkhani ya anthu awiri okangana ayi. Iyi ndi nkhani ya momwe dziko likusinthira, momwe mphamvu ikusinthira kuchokera ku maboma kupita kwa anthu payekha, komanso momwe ife tonse ngakhale tili kutali, momwe tingakhuzidwire ndi mawu omwe analembedwa ndi munthu mmodzi basi. Elon Musk ndi mmodzi mwa anthu olemera komanso amphamvu kwambiri pa dziko lonse lapansi nthawi ino. Anabadwira ku South Africa. Kuyambira ali mwana anali ndi chidwi kwambiri ndi makompyuta ndi science. Anasamukira ku United States kumene anayambira business. Musk ndi wodziwika chifukwa chokhala mtsogoleri wa makampani ambiri aukadaulo monga Tesla, kampani ya magalimoto amagetsi, SpaceX, kampani yona za ulendo wa mlengalenga, komanso Neuralink, kampani yona kulumikiza ubongo ndi makina. Izi zinamupasa mphamvu chifukwa amakhudza chuma, science ndi tsogolo la anthu. Amakhala ndi mawu amphamvu omwe anthu ambiri amawamvera. Elon Musk atagula X, yomwe kale inkadziwika kuti Twitter, izi zinamupasanso mphamvu yayikulu yolankhulira anthu pa dziko lonse nthawi yomweyo. Amagwiritsa ntchito platform imeneyi kulankhula maganizo ake pa ndale ndi nkhani zina. Ndipo mbali inayi, Donald Trump ndi munthu otchuka kwambiri pa ndale za ku America, kumene anayambira. Anali wamalonda kapena kuti businessman, komanso otchuka pa TV. Anali ndi business ya nyumba zazikulu ndi mahotela, ndipo adalowa mu ndale nkuyamba kuchita ndale, ndipo anasankhidwa kukhala president wa United States of America mchaka cha 2016. Anali ndi njira zosiyana kwambiri yoyankhulira ndi anthu. Ankagwiritsa ntchito kwambiri social media, ankakonda kulankhula molunjika komanso mosamveka nthawi zina, zomwe zinamupangisa kukhala wapadera. Ali ndi otsatira ambiri omwe amamukhulupirira kwambiri, komanso ali ndi otsutsa ambiri. Nthawi zambiri amakhala pakati pa mikangano ya ndale. Elon Musk ndi Trump anali ndi ubale wabwino poyamba. Musk ankaoneka ngati munthu amene amathandiza malingaliro ena a Trump, makamaka
pa nkhani za ukadaulo ndi bizinesi. Kenako zinthu zinasintha. Musk anayamba kusiyana ndi Trump pa nkhani za ndale. Iye anayamba kumutsutsa pa gulu. Nthawi ya mikangano iwo anayamba kulankhulana mawu ovuta kudzera pa social media. Anthu anayamba kuona kuti ubale wawo ukutsokonekera. Mu June 2025, Elon Musk anavomereza kuti mawu ena omwe analemba okhuza Trump anali ovuta kwambiri kapena kuti anali achipongwe. Iye anati, ndinapita patali kwambiri kapena kuti ndinadusa malire. Izi zinasonyeza kuti mwina ankafuna kuchepetsa mkangano kapena ankaganiza za zotsatira za mawu ake. Patapita nthawi, Elon Musk ndi Trump anaonekanso akulankhulana ndi kugwirana manja pamwambo okhuza Charlie Kirk mu nthawi ya maliro a Charlie Kirk. Anthu anaganiza kuti mwina akuyesera kubwerera pa ubwenzi kapena ndi njira ya ndale kapena kuti strategy. Elon Musk posachedwa pompa walemba uthenga wokhuza umene amafotokoza kuti anthu ena ali okonzeka kufa kuti aphe munthu ndi kulandira mphamvu. Mawu amenewa ndi amodzi mwa mawu amene ausa zolankhula zosiyanasiyana. Vuto lalikulu ndi lakuti sananene kuti akulankhula za ndani, ndipo zotsatira zake anthu ayamba kugwirizanitsa mawuwo ndi Trump, ndipo ena mwa anthu amene akuchita izi ndi otsutsa ake. Ena akuyigwirizanitsa ndi nkhani yachitetezo. Mawu amene adalankhula Elon Musk anthu akuwaona mosiyanasiyana, koma tiye tifotokoze mozama mmene magulu osiyanasiyana a anthu akuyitanthauzira nkhani iyi. Gulu loyamba, ena akuiona ngati ndi uthenga wobisika kapena kuti hidden message. Gulu lina la anthu likuganiza kuti Musk sanalembe mawuwo mwangozi ayi, koma anali kutumiza uthenga wobisika kwa anthu ena amphamvu kapena otsatira ake. Malingana ndiwo, iwo akuti mawu okhuza anthu okonzeka kufa kuti aphe munthu ndi kulandira mphamvu akhoza kukhala chenjezo kapena uthenga wodziwika ndi anthu ochepa. Chifukwa chake amaganiza choncho. Musk amadziwika kuti nthawi zina amalankhula zinthu zosalunjika, ndipo amadziwika kuti amakonda kuyambitsa zokambirana zazikulu. Gulu lachiwiri, ena akuona ngati ndi chiopsezo kapena kusokoneza chitetezo, ndipo gulu ili likuti mawu amenewa ndi woopsa kwambiri makamaka pa nthawi ya mavuto. Iwo akuona kuti ngakhale sanachule munthu angalimbikitse anthu ena olakwika kuganiza zoyipa. Malingana ndi maganizo awa, anthu amphamvu ngati Musk ayenera kukhala osamala kwambiri chifukwa mawu awo angakhuza chitetezo cha dziko. Gulu lachitatu likuona kuti ngati nkhani ya ubale wake ndi Trump, pali anthu ambiri omwe akuyang'ana izi kuchokera pambiri ya mkangano ndi kukonzanso ubale wake ndi Trump. Iwo akuganiza kuti mawu a Musk mwina akukhuza Trump mwachindunji kapena otsutsa ake, chifukwa kale Musk anatsutsapo Donald Trump, kenako anapepesa ndipo pambuyo pake anaoneka kuyanjananso. Choncho anthu amafunsa kuti mawu atsopanowa akutanthauza kuti mkangano wabweranso kapena ndi chenjezo kwa ena. Gulu lachinayi, ena akuiona ngati chitsanzo cha mphamvu ya social media. Gulu lina silikuyang'ana kwambiri pa tanthauzo la mawuwo ayi, koma likuyang'ana mmene nkhani yakulira. Iwo akuti izi zikuonetsa mmene munthu mmodzi pa tsamba la mchezo la X angapangitsire nkhani kukhala yayikulu pa dziko lonse. Malingana ndi iwo, vuto lenileni lingakhale laling'ono, koma chifukwa cha Musk limakhala nkhani yayikulu kwambiri. Ndipo gulu lachisanu, iwowa akuiona ngati nkhani yakusamvetsetsa kapena kuti overreaction. Pali ena amene akuti anthu akungopitirira malire potanthauzira mawuwo. Malingana ndi iwo, Musk mwina anangolankhula mwachizolowezi, koma anthu akuyika tanthauzo lalikulu kwambiri pa mawu osavuta. Iwo akuti si nthawi zonse mawu a Musk amakhala ndi tanthauzo lobisika.
nthawi zina ndi anthu omwe amapanga nkhaniyo kukhala yayikulu. Gulu lachisanu ndi chimodzi, iwo akuiona ngati gawo la pattern yake. Gulu limeneli likuti izi sizatsopano, akuti Musk nthawi zambiri amalemba zinthu zosokoneza kenako zimakhala nkhani yayikulu. Choncho izi ndi gawo la mmene amagwirira ntchito, mwina amakonda kuyambisa zokambirana kapena kusokoneza maganizo a anthu. Kutanthauzira kwakukulu, chinthu chachikulu chomwe chikuoneka ndi ichi: palibe tanthauzo limodzi la nkhani iyi. Ena akuiona ngati chenjezo, ena ngati chiopsezo, ena ngati ndale, ena ngati kusewera ndi mawu basi, ena ngati nkhani yopangidwa ndi anthu. Mfundo yofunika kwambiri, zonsezi zikuonetsa kuti mawu a Elon Musk ali ndi mphamvu kwambiri, ndipo chifukwa cha mbiri yake ndi Donald Trump anthu sangangowamva mwapamwamba basi, ayenera kuwamasulira modzama kwambiri. Malingaliro omaliza, nkhani ikutiphunzitsa kuti anthu osiyanasiyana amaonanso zinthu mosiyana, ndipo nthawi zina tanthauzo la uthenga limachokera kwa amene akuwerenga osati amene adalemba. Koma palibe umboni woti ankatanthauza Trump, palibe yankho lochokera ku White House, tanthauzo lake lenileni silikudziwika. Koma nkhani ikutiphunzitsa kuti anthu ngati Musk ali ndi mphamvu yoposa atsogoleri ena. Ubale pakati pa anthu amphamvu ukhoza kusintha zinthu za dziko lonse. Mawu osamveka bwino angayambitse mavuto akulu. Pomaliza, nkhani ya Elon Musk ndi Donald Trump simangokhala nkhani ya ubale wa anthu awiri amphamvu ayi. Ndi chithunzi chenicheni cha dziko lomwe tikukhala, dziko lomwe mawu angakhale chida cha mphamvu kwambiri kuposa zida zonse. Mawu osamveka bwino angayambitse mantha, kuyambitsa mikangano kapena kusintha momwe anthu amaonera zinthu, even popanda umboni. Mukayiona nkhani ikulumikizitsidwa kapena kuti ikutuluka patangodusa nthawi yochepa pamene Donald Trump wapulumukanso ku ataki ina imene mnyamata wina amafuna kumuombera. Ndeno malingana ndi zochitika izi, anthu akuzilinganiza zinthuzi nkumatanthauza zinthu zosiyana. Koma mwina funso nkumati, tikuphunzira chiyani pamenepa? Tikuphunzira kuti mphamvu ikasintha imabweretsanso mavuto atsopano. Tikuphunzira kuti anthu amene ali ndi msanja zazikulu zolankhulirana ali ndi udindo waukulu kwambiri kuposa kale lonse. Ndipo koposa zonse, tikuphunzira kuti osati zonse zomwe timawerenga kapena kumva zimakhala ndi tanthauzo limodzi. Ndayi zambiri zimadalira momwe munthu aliyense amasulira. Mtsogolo zinthu ngati izi zizapitirira kuchitika, padzakhala mawu ena, mikangano ina ndi zochitika zina zomwe zizapangitse dziko kuyima kaye ndi kuyamba kufunsa mafunso. Koma funso lofunika kwambiri silikhala kuti ndani wanena chiyani, koma kuti ife monga anthu timasankha bwanji kumvetsa ndi kuyankha pa zimene timamva. Chifukwa pa mapeto pake, mphamvu ya mawu simangokhala kwa amene walankhula ayi, imakhalanso kwa amene wamva ndi kusankha momwe angayankhire. Ndipo apa ndi pamene nkhani imasiya ife ndi ganizo limodzi la mphamvu. M'dziko lomwe mawu angasinthe chilichonse, kumvetsa bwino ndi kuganiza modzama sikungokhala kufunika, koma kukhala chida choteteza tsogolo lathu. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa video yomwe tidakonza tsiku la lero. Ndipo kufikira tsiku lina pamene tizakhalenso ndi video ina, pitirizani kuonera komanso kusatira zonse zimene timaponya pano pa Samvita. Mu video ya mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse, Mike Thompson. Bye. If you wanna know my story, find some Vida. If you wanna know your story, find some Vida. I'm allowed with the kuzi was it through some Vida.